Volvieron entonces a Jerusalén y andando él por el templo, vinieron a él los principales sacerdotes, los escribas y los ancianos, y le dijeron, ¿con qué autoridad hace estas cosas? ¿Y quién te dio autoridad para hacer estas cosas? Jesús respondiendo les dijo, os haré yo también una pregunta, respondeme, y os diré con qué autoridad hago estas cosas. El bautismo de Juan, ¿era del cielo o de los hombres? Respondeme. Entonces ellos discutían entre sí, diciendo, si decimos del cielo, dirá, ¿por qué pues no le creísteis? Y si decimos de los hombres, pero temían al pueblo, pues todos tenían a Juan como un verdadero profeta. Así que respondiendo dijeron a Jesús, no sabemos. Entonces respondiendo Jesús les dijo, tampoco yo os digo con qué autoridad hago estas cosas. Ha ou jevy hikuái Jerusalénpe. Oguata jave oikóvo pe tupao ryepy rupi ou hendápe pa'i ruvichakuéra, escriba ha israelita karai, ha oporandu ichupe, Mba'éicha rupi piko nde rejapo ko'ã mba'e? Térã máva he'i ndéve upéicha rejapo hag̃ua? Ombohovái Jesús ichupekuéra, Che aporandúta avei peẽme peteĩ mba'e. Ha pejéramo chéve, upéicharamo che ha'éta avei peẽme mba'éicha rupípa ajapo ko'ã mba'e. Pe Juan poromongaraípa, yvágaguigua, térãpa kuimba'e rembiapónte, peje chéve. Ha ha'ekuéra oñepyrũ oñomongeta oñondive. Ja'éramo yvágaguigua, he'íta, Ha mba'érehepa aipóramo ndapegueroviái ra'e ichupe? Ha ja'éramo kuimba'e rembiapo, okyhyje avei tetãguágui, ichupekuéra g̃uarã niko Juan ñemoñe'ẽhára añetete va'ekue. Ha he'i hikuái, Ndoroikuaái. Ha Jesús ombohovái chupekuéra, Nda'emo'ãi avei peẽme mba'éicha rupípa ajapo ko'ã mba'e.